Voyelle en alchimie. Le poème Voyelle d'Arthur Rimbaud illustre au grand jour le vif intérêt du poète pour l'alchimie. Il commence ainsi par dévoiler les trois phases opératoires du grand œuvre, représentées par les couleurs qui s'y rapportent. Noir pour Nigredo, blanc pour Albédo, et rouge-pourpre pour Rubédo. Le vert étant une couleur intermédiaire de grande valeur, tout comme le bleu. A noir, E blanc, I rouge, U vert, O bleu, voyelle. Je dirais quelques jours vos naissances latentes. Il s'agit de naissances en devenir qui supposent des cycles alchimiques de mort et de renaissance. A noir, corset velu des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles. C'est ici la phase Nigredo. On se souvient de la mouche sur le crâne dans le tableau Et in Arcadia Ego de Barbieri. Mouche qui va permettre d'introduire la renaissance issue de la décomposition sur cette toile qui expose également les trois couleurs du grand œuvre. Golfe d'ombre, candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, roi blanc, frisson d'ombelle. Ici l'ombre est engendrée par un obstacle, malgré la présence de la lumière. Les vapeurs suggèrent la phase albédo, qui est celle permettant de laver, de blanchir, et faire apparaître ainsi la transparence des glaciers, la blancheur des rois, sous l'influence des ondulations sphériques, œuvre de la nature. I, pourpre, sang craché, rire des lèvres belles dans la colère ou les ivresses pénitentes. La phase rubédo qui va produire la pourpre, le sang royal et pur, là où le rire se mêle à la colère dans l'ivresse mystique exhalée par la pénitence. U, cycle vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semés d'animaux, paix des rides, que l'alchimie imprime au grand front studieux. Ici les marques du temps laissent place au repos de l'adepte vertueux qui a transcendé la temporalité illusoire pour baigner dans un universel retrouvé. Après le labeur, retour à l'essence de la nature brute et virginale. Les cycles et vibrements sont les vagues, les agitations, les mouvements de surface qui s'expriment mais font déjà partie du grand tout divin, océan immuable, symbole du non-agir, figurant l'unité primordiale originelle. Ô suprême clairon, plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges, ô l'oméga rayon violet de ses yeux. Les sons perçants du clairon fusionnent avec l'art de musique qui est l'alchimie, composé de notes énigmatiques entrecoupées de longs silences. Oméga, la fin qui annonce un nouveau recommencement, dans cette ronde perpétuelle et roborique de l'alpha à l'oméga. Le rayon violet caractérise l'union du rouge et du bleu, soit l'union du soufre et du mercure, ces principes opposés faisant là aussi le miracle d'une seule chose. J'avais noté pour le violet, dans le langage des oiseaux, le rayon violet peut s'écrire V-I-E, plus loin A-U, plus loin L-A-I-T, violet. De ses yeux suggère la dissolution des couleurs iridescentes dans la blancheur laiteuse, lumineuse, une et immaculée. Pour le son des voyelles qui implique le travail de purification de l'âme. Quant à l'alchimie opérative, il s'agit des sons émis durant la coction qui s'apparentent aux notes de musique. Ces dernières s'évanouissent lorsqu'elles s'unissent dans le silence. C'est mon interprétation personnelle, libre à vous de penser autrement. Mais c'est comme ça que je vois ce poème, teinté d'alchimie pure.